Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн конференцийӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ иртрӗ. Унӑн делегачӗсем Раҫҫей Патшалӑх Думин ҫиччӗмӗш тата Чӑваш Патшалӑх Канашӗн улттӑмӗш пухӑвӗсен суйлав кампанийӗн ӗҫӗсене пӗтӗмлетрӗҫ. Конференцире палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн 18-мӗшӗнчи суйлав ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Пӗтӗм сасӑсене шутланӑ хыҫҫӑн Раҫҫей Патшалӑх Думин суйлавӗнче Единая Россия парти 50 ытла процент пухни паллӑ пулчӗ. Ҫак партин кандидачӗсем пӗр мандатлӑ округсенче пуринче те мала тухнӑ. Парти списокӗпе Единая Россия 14 мандат илме пултарнӑ. Ҫапла вара парламентри 44 депутатран 36-шӗ Единая Российӑран пулӗҫ. Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ лайӑх ӗҫлеме пултаракан фракци йӗркелеме пулӑшать. Тӗллевсем паллӑ ӗнтӗ. Чи малтан Чӑваш Ен хӑтлӑ регион суйлав умӗнхи программӑна пурнӑҫа кӗртмелле. Ӑна ҫырма 15 000 тӗлпулу ирттернӗ. Унта 50 000 сӗнӳ панӑ. Тӗлпулура ҫавӑн пекех Чӑваш Енри Патшалӑх Канашӗн председателӗн кандидатурисене пӑхса тухрӗҫ. Парти хастарӗсем Валерий Филимоновшӑн сасӑларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Олег Якимов.